les amis, on est ici dans cette vidéo pour que tout le monde voie là. J'ai fait une vidéo en français parce que les autres sont en espagnol et tout ça. Alors, comme je vis dans un pays, alors c'est pour ça que... Ok, laisse faire, on va commencer le jeu. 5, non, je veux avoir un tout seul moi. Ok. On va commencer. Attends, non, je peux l'attendre le tabarnouche. Ok, c'est pas grave, mais c'est pas grave, je veux dire. Pourquoi je dis c'est pas grave? Ok, laisse faire. Là, on va commencer le jeu. Ça va commencer, ça bug un peu là. Ok là, on est... Ah, ça bug. Ça peut bugger un peu là, c'est normal. My dog and the bottom of somebody I touch me. My dog is my part of your Messiah. Ok, c'est pas. C'est ma chanson préférée, c'est pour ça que je l'ai mis. Alors, ok. Ah! Pas encore, tabarnouche. Ok, là, j'ai réglé les problèmes. Ok, là, on ramasse le bas. Ouais. Ah! Pas encore, tabarnouche. Qu'est-ce qu'il y a? Ok, là, ça bug un peu, là. Et bah, ok, on prend du bas. Bah, tu me. Ok, je parle un peu bizarre. C'est normal. C'est normal. Là, il y a un 100%. Ok. Là-bas, il y a un charbon. Je vais le ramasser. Ok. Alors, en bas, si mon petit lapin, tu me donnes, s'il vous plaît, une patte de lapin, tabac. Stone, eyes closed. Oh ouais, il nous a donné une patte de lapin. Ok, c'est des bonnes. Ok, on va manger un peu de... Ok, on va le ranger. Oh, là-bas. Là-bas, c'est sûr qu'il est long parce que moi, je connais les trucs, là. What the heck? Ça passait très vite, là, puis là, ça me dit de mettre quelque chose dans le feu, là. Déjà? Tiens, il tabarnouche. Ok, on va le mettre ici. On va le manger, ça. Gros. Ok, là. On va prendre du bois. Ok, tranquillez-vous les amis, cette vidéo ça va mettre beaucoup de temps là, la nuit s'approche là. Je suis pas haute. Ok, là. Ok, déjeuner alors. Ok, là, on va prendre notre... Australia. Le Canada, il part là. La Colombie, là. La carte est ici. Ok, je m'en fous, la carte est ici. Ok, passez. On a fait tout ça. Oh, là-bas, il est là. Et toi-même, va-t'en. Va-t'en encore, gros caca. Gros caca. Ok, là. On va attendre jusqu'à ce que ça soit de jour, la 3 Diango. Attends. Oh, 3 Diango. Les amis, je commence à avoir un peu de... Eyes closed, steps around this passing by. Ok. Ah bah attends jusqu'à ce que ça soit de jour. Est-ce que ça, je peux le... Non. Ok, c'est ma première fois que je vois cette pierre. Est-ce que je peux me monter sur elle? Non. Ok, c'est impossible. Ah, des jours. On est des jours. Ok, on regarde. Là-bas, il y a une maison. Jour 2. Ah, c'est rien. C'est rien. Ok. Ouais, j'ai Snapchat. Là, je parle avec tous mes amis. Et bye bye.
Mais pour vous dire, là, je fais pas seulement des vidéos pour des jeux vidéo, sinon, comme je suis nouveau de la chaîne, et que oui, si vous voyez avec ces skins, avec les personnages, s'il vous plaît, je suis nouveau à Roblox. Ok. Elle est forte quand même. Ok, on va aller dans du charbon. Oh non, c'est correct. Oh ouais, c'est vrai, le monsieur, you. Ah, là-bas. In the pain, stay still, eyes closed, none of borders, back to buy us. Ok, messieurs, tiens, gros caca. On nage. H, sélectionné, un bon H. Ok, là, j'ai besoin d'une fourrure de loup. Et ça, c'est quoi, wesh? Keep out. On peut pas aller là. Vas-y. Un coffre. Ok, on va voir. Oh, un bon sac. Ouais. Ok. On a eu la chance. Ok, le 1, 2, c'est 5. 5. Ok. Là, on ramasse de les bois. Ok. Ah, pas encore, tabarnouche. Non. Régler le problème. J'ai déjà réglé. Ok, boutique. Non, la dernière. Non. Ok. On va mettre ça là. Je vais changer les musiques là. Je vais mettre Montagne Rugada. Lui, c'est correct là. Oh, des annonces. Ok, déjà de nuit. Tabarnouche, ça passe vite. Ok, j'ai déjà ça. Alors. Ok. Oh, ça. Non. C'est rien. Ça fait peur. Ok. Passa sempre serando alvará. Caminho perdido, só quero sonhar. Nos mamas du cœur, só quero sonhar. Ok, je vais laisser la musique. Ah. Et juste de voir que j'ai faim. Qu'est-ce que je fais, les gars? Ok, je vais tuer ce lapin. Adieu, mon petit. Adieu. Excuse-moi, j'ai rien fait. Oh non. J'ai peur tous les jours, là. Je sais pas pourquoi. C'est con. Oh oui, elle! Vous la connaissez? Je veux te tuer, petit là. T'en vois pas? Ça va? Ok, ça va. Non. Ok. Là, on tue ce lapin. Excuse-moi. C'est pas mon attention. Une patte de lapin en même temps. Ok. Je pensais que j'avais encore de la... Ok, laisse faire. Attends, on va sauver l'enfant, là, à vous. Allez, on peut voir. Et l'enfant, il est là-bas. On va aller voir si c'est vrai. Mon petit enfant. Est-ce le truc de la... Toi, tu le mets pas, hein? Bye bye. Non, ok.
Hein? Il en reste un petit peu. Ok, laisse faire. On va prendre du bois. C'est fini. Non, avoue, la chanson est bonne. Quand même, je sais pas. Je sais pas, votre décision, c'est vous que vous décidez. Ok, on va voir, on va mettre du bois. Ok, ça là-bas, il y a toujours du charbon. Ah. Ok, c'est quand même bon. Hein, c'est en espagnol? Oh, il y a en espagnol! Je pensais qu'il était en anglais, c'est quoi? Ok, laisse-moi. Je regardais la vidéo. La nuit s'approche déjà. Et le vieux monsieur, il est même pas là, cherchant. Caca. Gros caca. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Je vais mourir. Ok. Maria. La banana piquista. Acá está mon salon. Quelque part au fond de la forêt. Il écrit même pas bien. Okay. On va mettre ça là. On regarde. Ok, demain dans le jeu, pas dans la vraie vie, ok? Bon, on va. Je pense que le serveur il était là. Qu'est-ce que je fais de cette forme? Laisse faire. Stop! Acá dans mon salon. Wow. Hein? Attends, regardez pas, hein? Ok. You! Le truc, la boule. Ok, laisse faire. On va attendre jusqu'ici. Vous pouvez avancer la vidéo, hein? Vous pouvez avancer, pourquoi? Ça se peut que... Non, c'est con. La banane piqui. Non, pas que ça que et à vous, était bonne la chanson. Là, ça va être quelle chanson, là? Ah! Il est déjà les jours! Oh! Ok, on est les jours 4. Alors, on va faire ça. Talia. Non, pas encore. Non! S'il vous plaît? Non! Votre banque coche-t-elle toutes ces cases? Non, s'il vous plaît, non. Et c'est une annonce. Ok. J'ai faim, tabarnouche. Je vais tuer les loups. Attends, je cours. Et que je cours pas vraiment l'habitude. Je prends ça. Ok, là, on va prendre beaucoup des arbres. Hein. Ok, là, on prend ça. Ah, du bois.
Ok, on est proche. Ok, là, 15. Là, on va aller le mettre là-bas. On va mettre 2 dans le feu. 1, 2. Et le reste, là. On est 15. Ok. Perfecto. Là, on va ramasser encore. 6, 7. Ok. Je sais pas pourquoi j'aime ce funk. Le funk de 6, 7. You le feu, il est là, ok. Ok. On ramasse. Ok, là, on va aller dans... Ben, le feu, il est quand même... Goodbye. C'est pas ma faute. Non, on va t'attaquer ce soir. Vas-y. M'en fous, mais... M'en fous, vous avez pas vu comme j'ai tué les loups? Presque pas. Non, je pense que c'est du cerf. Les 99 jours en forêt. Non, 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 le groupe de mystérieux, non. Ils sont où? Non? Pourquoi cette musique? Toi, attends. You. Sens-le. Toi, tu t'en vas, la mère. Ta mère. Okay. Ta mère. Je vais mourir. Non, tabac. Maman. Non! Pourquoi ces chansons-là? Sérieux? À cause de toi, j'ai perdu, tabac. Toi, t'es méchant, gros caca. Et toi, tu regardes quoi? Regardez-le, là-bas, il est comme... Sans moi le cul. Ok, bye. Je sais pas, alors, bye bye, on se voit dans une autre vidéo. Ok, bye bye.